Nin hoi lul tah bangin. Nisa so em bangin. Lhamonsa ahung tai. Lhamonsa ahung tai. Lhamonsa ahung tai. Pathen in eipeh u. Eitepnau Lhagao Theng. Mihem chenna chana. Ka lhangsam leu hite. Lhamonsa ahung tai. Leng jouse leng chungnung. Midamsah Lhagaovin. Michonsete henga. Hinna thu hin polhang. Hungun huhhingsate. La ngei hi sao hite. Lhamonsa ahung tai. Lhamonsa ahung tai. Lhamonsa ahung tai. Pathen in eipeh u. Eitepnau Lhagao Theng. Mihem chenna chana. Ka lhangsam leu hite. Lhamonsa ahung tai. Lungsetna chungnung thu lansa choi leu hite. Van chunga cheng ho toh. Kitoh in sao hite. La ngei hi bang louvin. Sao hite lim tah in. Lhamonsa ahung tai. Lhamonsa ahung tai. Lhamonsa ahung tai. Pathen in eipeh u. Eitepnau Lhagao Theng. Mihem chenna chana. Ka lhangsam leu hite. Lhamonsa ahung tai. Mipite ho, akhut beng thei in beng utin, limtah in Pathen vahchoina la sakhom kit utin, 260, nilhum nunga chu gam nom lhun ding kagel le. la hi api behseh le la kihahsah thei lou ahin na. Ahung tetna hijongle atet dungjuiya, eiho bembem uva Pathen vahchoina la isah diu ahi o. Ka lungsung kipana adim e. Lungset jal a lhandampu kom ka lhun teng le. Ka lallukhuh a si chom nante. Ka lallukhuh a si chom nante, chom nante. Nilhang kai, nilhum jou teng chule. Kicholdona inpi nom chu ka lhun teng le. Ka lallukhuh a si chom nante. Pakai thahat panin taotoh thun tong ingting. Lhagao mangsa huhdohna dingin. Chuni loupi ni le ahsi keima sang ding. Vahchoi o tuilen kinong bang ding. Ka lallukhuh a si chom nante, chom nante. Nilhang kai, nilhum jou teng chule. Kicholdona inpi nom chu ka lhun teng le. Ka lallukhuh a si chom nante. Pakai mel ka mu teng iti kipah tangem. Nop le kipana kim talou ding. Chungsana khopia chen ding chun kei einem e. Ka lallukhuh a si chom tei ding. Ka lallukhuh a si chom nante, chom nante. Nilhang kai, nilhum jou teng chule. Kicholdona inpi nom chu ka lhun teng le. Ka lallukhuh a si chom nante. Pakai thahat panin taotoh thun tong ingting. Lhagao mangsa huhdohna dingin. Chuni loupi ni le ahsi keima sang ding. Vahchoi o tuilen kinong bang ding. Ka lallukhuh a si chom nante, chom nante. Nilhang kai, nilhum jou teng chule. Kicholdona inpi nom chu ka lhun teng le. Ka lallukhuh a si chom nante. Pakai mel ka mu teng iti kipah tangem. Nop le kipana kim talou ding. Chungsana khopia chen ding chun kei einem e. Ka lallukhu ahsi chong tei ding. Ka lallukhu ahsi chong nantem, chong nantem. Nilhang kai, nilhum jou teng chule, kicholdohna inpi nom chu kalhun teng le. Ka lallukhu ahsi chong nantem. Kipatna nei tautin, tuni lha jong Pathen lungsetna kidang tah ichang uvin, mi hicheng, mi hijatpi hi Pathen houkhom dinga, in kaikhom theinau chunga, hitabang phat pha, phat hoi eipeuva, Hatchungnung Pathen chu thangvahna sangpen pe masapen uvin ahi. Tuni lha hi angaidol a Palm Sunday nikho jong ahin, chule pate camp lhunkim nikho jong ahin, chule alou theilou a, lha kichai, map kichai, lha sunga map Pathen ni achai nikho hi Mission Department gontoh noiya kaikhomna hung kimang jing, chujong chu hin bol diu hin, hichena dinga jong hi, eiho Siliguri Mission Field a houin sahna dinga neito khomna um ding jong ahi ti chu mipite in kihetsah masa u ahi. Tuni lha a speaker a ipanpi diu Reverend Sanneo Kipgen hin, conductor chu keima Pu Lalgouthang, Mission Secretary kahung hitan, tun phat jouse kipatna diuvin Mission member Pu Tongjang aman phat kipatna dinga taona imanpi ding kin kou tan ahi. Pathen thangvahna nei ute. Ka Pau lungset them Pathen, na lungset chan loupi tah nei chan uva, Pakai tuni lha jong nangma hou thei dinga na houbuh sung nei puilut uva, Pakai damna nei peh jal uva ka kikhop khom thei tah jeh un na min ka thangvah uvin ahi. Phat chomcha khat na kin a ka kimanchahna diu ka kigontoh ho ka chepat diu ahitan. Pakai nangin nei umpi uva, amun amun a panmun chang ho na lungsetna jal a na dinpi a, mipi ho jong nangin phatthei nei boh uva, ka kikhop nau hi boina umlouva na lungset jal a jona ka nei theina diuvin na koma ka taovin ahi. Pakai tuni nikho hin mi tamtah jingkah pha mu nom a mu theilou, ahilouleh nilhah pha mu nom a mu theilou tamtah um ding ahin, keiho nei lungset uva, nangma hou thei dinga nei kikhop khomsah jeh un avelin na min ka thangvah uvin ahi. Phat chomcha khat na thu ka ngai diu, na vahchoi la ka sah khomna diuva, nangin na lungsetna lhagao in khat chang cheh in nei umpi uvin kati a, jona ka chan kahse uva na lhagao a nei umpi diu ngaiya ka taona chomcha thisan a eilhatpa hingjing ka Pakai Jesu minin ka taona eisanpeh in. Amen. Tun vahchoina la khat ngai utin, Pathen vahchoina la khat eisahpeh diu Nulun Neonu Haokip, ama phat kahin petan ahi. Hello, hello, hello. Thilsem kidang ho hi Pathen vahchoina dingin hin sadoh inge. Thilsem kidang ho hi kageldoh kom le, Pathen loupina chu akilang e. Vana ahsi le van gin kithong jong hi aboncha ama thahatna ahi. Chuteng kalha vahchoi din huhhingpa, aloupi e, aloupi e. Chuteng kalha vahchoi din huhhingpa, aloupi e, aloupi e. Gammang thim jing laiya keima kaleng e, ham ngei kidang vahchoi o chu kaja. Molsang chung lum a konin kagaldot le, nemheu huili le gin ngei chu kaja. Chuteng kalha vahchoi din huhhingpa, aloupi e, aloupi e. Chuteng kalha vahchoi din huhhingpa, aloupi e, aloupi e. Pathen milungset kidang chu kahetai, chapa changkhat leiset a hin sonna, olmo louvin Calvary Cross chunga chun kachonset jouse apomang sohtai. Chuteng kalha vahchoi din huhhingpa, aloupi e, aloupi e. Chuteng kalha vahchoi din huhhingpa, aloupi e, aloupi e. Loupi tah a Pakai chu ahung teng le, a inpia eipui tou ni teng chule, kalung le kalhan kipana dimset in, aloupi e, tingting vahchoi tange. Chuteng kalha vahchoi din huhhingpa, aloupi e, aloupi e. Gonto aban chan la pai utin, tua hi Bible chang, Jonah bung 1 chang 1 le chang 2, eisimpi ding Pu Satlen mission member kan kou tan e. Pathen thuhing simdohna nei u hite. Jonah bung 1, chang 1 le chang 2, chang 1. Amittai chapa Jonah henga Pakai thusei ahung lhungin hitin aseiye, chang 2. Kipatdoh inlang khopi lentah Nineveh khopi a gachen. Akhopi demna thu gaseiyin lhang gasam tan. Ajeh chu agitlounau keima angsung geiyin ahung khaltou tai ati. Pathen in athu phatthei eiboh peh tauhen. Tua hi pate camp thensona hiche eilahpeh diuva senior pastor pa kahin kou tan e. Tuni lha a hi mixed program, Missionary Day jong lha sunga Sunday achaina ahi toh kilhon a Missionary Day, pate camp lhunkim nilhah tobang a hi program ni iche khom u ahin, khoh dungjuiya kichin tah a adjust in bol u ahin, mipite hon ana hethem u hitin. Tuni lha a pate camp tohgonna, kumbula assembly a ina kinopto nau dungjuiya, hiche tohgonna ho Men Society ten lunggel hen neo a in makai uva Board of Deacon toh kithokhom a, aban aban a kigotna ho hung che a, speakers thum, chuteng le gospel artist mi khat, amaho cheng kingaichatna ho, mi ni hung thei hih lai jongle mi ni ahung lhung thei tauvin, ikipah uvin, hiche pate camp lolhing tah a inei theina diuva, Pathen in phatthei eiboh theina diuva lhandohna inei diu. Hiche toh kilhon a Bible chang khat simin kating, Psalm number 127 chang 1. Unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it. Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. Insah a Pakai pan, apan lou le asa hon mo asa uvin, khopi ngah ho jong chu Pakai apan lou le jan khovah keiya mo ha u ahi. Tohgon tamtah inei uvin, tua hi in thupi tahtah lhagao in sahna dinga pate camp in bol u ahin, lhagao in sahna dinga chu minu jong angaijin, adeh deh a mipa ahapan angaijin ahi. In nom tahtah, in thupi tahtah, in hoi tahtah in cheng jongleu hen, asunga cheng mipa chu lhagao puihoi achan louva, insahna chu, hiche lhagao insahna chu Pakai apan lou le mo ahi. Hiche toh kilhon a chu, tu chunga hiche pate camp in bol u hi, hiche lhagao in isahdoh theina diuva chu pan in la diu ahin. Lhagao in paten ahin makai uva, phatecha ahin sah theina diuva, hiche camp hi Pathen apan ding ideisah uvin, Pathen pang ding, Pathen pang teitei ding, Pathen apanna chu speakers ho, lasa ho, Pathen in nasatah in manchah a, angai dinga, ajao dinga campers ho jouse Pathen in amanchah a, lhacha ding ho, akisaboi ding ho jouse Pathen in manchah khom teng le, hiche insahna uva chu Pakai apan teng le ilolhin diu ahi. Pathen henga lhandoh nei u hite, taona mang u hite. Vana um ka Pau Pathen, thilgon tohgon tamtah kanei uve. Hiche kanei ho hi nangman, nangma lim bang banga neisem jeh uva, ase apha hetkhen theina, phatchomna, ngailutna, lungthim tamtah nangman neipeh uva chu tohgon kanei u ahin. Hiche tohgon kanei ho uva hi nangma napan lou le, amin maimai a kakisah boinau lolhing lou ding ahi. Tujan phat in hiche camp hung kibolna dinga hi Pakai nangma hung pangin lang, hiche camp hi nangma mintheng panin na anga kahin lhandoh in ahi. Akimangcha ding nalhacha mi thum ho, navahchoi la sa ding sopinu, amaho jouse Pakai nangman phatthei naboh a, nangman nahin manchah a, chuteng le apang ding ho jong Pakai, atam jongle atam dungjuiya, alhom jongle alhom dungjuiya, nangma a tomngai tah panla uva, kikhelna nei uva, chenna in nom tahtah kisah jongle veng, asunga cheng mi pate hon insah chu, lhagao in chu phatecha kasah lou uleh mo ahin, hiche jouse lolhinna um theina dingin, tunin hiche camp hi nangman phatthei naboh teitei dingin kahung taovin, nakhut thenga kalhandoh in, Jesu minin kahung taovin ahi. Pathen henga thumna, taona inei u toh kilhonin, tun keima Reverend Khupthang Sitlhou, Senior Pastor, Warung Baptist Church in Pate Camp 2026 hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin thensona kanei tan ahi. Program bancha lapai utin, tua hi lemna thusei ahin eiseipeh ding uva, Men Society Chairman pu aphat kahin petan ahi. Phat hoi phat pha eipeh uva amasapen tah in Pathen kathangvah in, chuteng le tuni jan phat a Pakai maicham hung bel ho jouse chunga jong kipa thu kasei in ahi. Ken lemna thu ti chu tam seipong kating. Pate Camp ti hi Assembly a ina sei uvin, Assembly chun bol dingin pass ina bol dungjui uvin, Men Society ho le Board of Deacon ho ahung kihou khom, ahung kigel khom in, tuni kho hi lhunkim dingin ahin kigong in, hiche chu Pathen in hiche jouse lolhinna dinga houbung mipite taona hihen lang, chuteng le changval a taona hijongle Pathen in eisanpeh uvin, gal le tol, chuteng le vannoi boina hahsatna jat chom chom ho a kon in jong eihoidoh uvin, chuteng le hiche camp sunga Pathen thu eiseipeh dunga speaker ding ho jong, tuni khon jong Reverend Satneo ahung lhung tan, chuteng le la a eisuhal ding uva le eisulim ding uva, Thethem Kipgen ama jong ahung lhung tan, amaho jong ingaichat dungjui cheh uva, hitobanga chu hung kigel khoh uva, houbung mite ngailutna le, chuteng le Pathen ngailutna a phat man tamtah u ahin lha ong uva, Pakai mina hiche kom muna kimang khom dinga, Pathen mina ikimuto thei tah jeh uvin, amasapen tah in Pa Pathen thangvahna sangpen ipeh uvin ahi e. Hijeh chun Reverend Satneo jong ahe jong um u hitin, houbung sunga ahelou jong um u hitin, ibonchauva iga mu thei dingun. Reverend Pu Lai hung kimu. Chuteng le, la lama eisuhal ding uva, Thethem Kipgen Kotlen, ama jong chu imu nom diu ahin, mipi masanga ihung dindoh peh leu kipa um inte. Secretary pan, Men Society Secretary pan, bet ti chu hung opi le phante. Amani ingailut nau le ilem nauvin, ibonchauvin khut ha ben beng ute. Kipa ume. Lemna thudol a iga sei chu hichan chu hintin, Paogou ahin, chuteng le Helen Touthang ahin, mi houbung chom a hung kimangcha ahiuvin, amaho ahung kichai teng ule, jan lang teng le tujan mama hung lhung ding ahiuvin, jingkah lang teng le speaker ho jong kimkeicha kimancha diu ahitai ti hi hetsahna le phondohna kaga nei, kakipah e, hichan chu tante. Program vancha lhakin tin, tua hi vahchoina la sah um ding ahin, Pathen vahchoina la hiche sah sunga hi, isei ma bang uva, Mission Field Siliguri a houbung sah dinga neito khomna um ding ahin, hiche hi, hiche chu Mission Department member hon nin lah khompi diuvin kahin temuvin ahi. Tun Pathen vahchoina la sa dingin, tu chunga camp artist a ikou u nungah Thithem Kipgen ama phat kahin petan ahi. Hello, hello. Houbung mite ho jouse nabonun janpha. Janpha eipeuva Pathen kathangvah in, kei dinga kahung dindohna masapen, chule nangho lah a kakimanna masapen ahijeh in, kipa thu seina toh kahin nei nomin, koima, mi hijat kikhop vangin koimacha kahepon. Nangho jong koimacha neihet diu katahsan pon, ajeh chu koima het kahipon. La jong mi bangin kasa them pon, aban le YouTube dunga la khum a, ati ho jong khu kahipon. Pathen in eipeh ka-o khamkham a hi khosung le gambi sung ho a kasah chu ahi jengin. Aban le kamin tah ahi hile Vahneithem Kipgen ahin, Keima chanchin themkhat hin sei ding kati ahin, ucha mi li kahiuvin, kanu adamin, kapa vang aum tapon, kanu toh ka u in ji aneiyin, adang ho hi, kanaote ni hi, kanaopa hi gampam a aumin, kanao hi lekha simna lai ahin, kachena ahiloule, kavadohna ho ahin mi tamtah in, abang bangin eidong jiuvin lekha ichan nasim tam ti ho hi min eidoh nom jin, kei hi 12 kasim, 12 kajo a chun, aban kana sim be tapon, class 7, 8 dung kahi a pat na chun, kapa hi nasatah in adammo in, kanu in insung achanga avet jou lou jeh a chun, kanu kana kithopi in, chuchu keima chanchin kahin sei ahin, Pathen vahchoina dingin Tahsan Chate ti la hin sang. Tahsan chate kigel phau hite, ni nunung lam chu ahitai. Christa toh kichamna nanei hitam, alenggam keh leng dia sol nahi lou ham? Koi ham cross kiput a kanung hin jui ding chu, ipa ka Khaichin mi ahol e. Na nei le gou sum le pai ho sangin, Pakaiyin lhagao mang ding ho kho asa jo. Leiset thila boi jing lai nahi, na hinkho huhhing jou ponte. Na boipi ding thil khoh khat aum, alenggam kehlen dia sol nahi lou ham? Koi ham cross kipuna kanung hin jui ding chu, i Pakaiyin mi ahol e. Na nei le gou sum le pai ho sangin, Pakaiyin lhagao mang ding ho kho asa jo. Mihem lhasam ni aum, ei thahatsah diu aum nai. Lei hinkho chomcha i nei sung hin, alenggam kehlen dia sol ihi uve. Koi ham cross kipuna kanung hin jui ding chu, i Pakaiyin mi ahol e. Na nei le gou sum le pai ho sangin, Pakaiyin lhagao mang ding ho kho asa jo. Na nei le gou sum le pai ho sangin, Pakaiyin lhagao mang ding ho agel khoh jo. Loupina Pakai chang tai. Tua hi thupi phat hitan, tunlhah Pathen thu a ilangkai ding Pu Reverend Sanneo Kipgen, aman phat eilopi tah dingin kahin kou tan ahi. Hallelujah. I gamsung u gal le tol jeh in boina meipi jing jongle, lhagao mangthai ho hinkho gelkhohna jal a Motbung TBA houbung mite in pate camp program nahin gon u. Hitabang phat hoi phat phat a Pakai in eipeh ho, thil danga mangcha louva, lhagao mangthai ho huhhinga umna thei diuva program igon thei jeh uvin, amasapen tah in Pakai Pathen ilunggil cheh un thangvahna ana peu hite. Chuteng le houbung mite jouse nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin ngailutna salam kahin bol uve. Pakai in ichung cheh uva phattheina thahbeh eiboh cheh uhen ti kaga seidoh nom in ahi. Tuchung pate camp ma dinga hin Pastor Paogovin eihin temin kei chu kakiphalam lheh jenge. Ahinla, keini jong camp program a chun ana kikimang khom khapon ahin, program dang dang a hin kahung kimang khom peh lhonin, ahile ngailutna kingamsungna jat chom beh kanei lhonin, Pathen program jong hidem katin, kei jong hitichun kahung kigong thei in. Ahile phat ahung che, ahung chen, nikhat ni chun ME chairman pa in message eihin thot in, tuni lhah teng le hin missionary kaikhom nilhah ahin, thupi ding nahi jeh chun Bible chang kangaicha uve ahin tin. Kei jong program khat a kaum pettah ahi jeh chun kahin pevah thei pon. Chomkhat jouseh na hin, eihin text kit in, pung 3 don teng le program hi kiprint doh ding ahi tah jeh in atin, ahung kino thim lheh jeng in, hiche phat a chun ken jong taona phat ding jong chu um thei tapon. Program a kajao u ahi jeh chun kalungthim a hin kaga ngaiton Pathen dong pumin. Ahile, Jonah bung 1 chang 1 chang 2 hi kalungthim a hin ahung kilang in, hiche chu kahin type ma, kahin thot jeng ahi. Hiche Bible chang hi houbung miten namu uva chun, nalunggel u ipi um dem chu kahepon ahinla, nangaito diuva kaga hisap chu, iti program thupi tah kigong a hiche Bible chang pentah ahi. Oi, Pu Satneo in ahin lhet ahi de o, nati mai thei diu kaginchan. Ahinla kasei nom chu, Pathen thu kiti hin chulti aneipoi. Angaichate a dingin Pathen thu kiti hi akisei phongchan, akisim phongchan in, ijahsa, isimdoh jingsa hijongle Pakai Pathen in angaichate a dinga atha, atha amanchah thei ahi chun, tuni lhah in Bible chang hi kahetsa, kabaihatsa tipou hitin, Pakai in eiseipeh nom um hidem ti joh hi ana ngaito leu hen ding um kasat ahi. Phat kino jeh chun keima kiphonna jong hin neitum da tang kating. Ni thum sung hung kiman diu ahin, hiche sunga hi, hita chu hung kihetto to diu hi mai tan tin. Ajouvin Pakai lhacha khat in Bible chang chu ahin simdoh tan, hijongle avelin ana simphong kit u hitin. Jonah bung 1 chang 1 chang 2, chuteng le bung 3 chang 1 na hi ana simdoh u hitin. Ilunggil cheh un Pakai anga ana kilhandoh u hitin. Phat achom asao ding kasei thei pon, ajeh chu chomcha sei ding kati kom le saotah kasei jin. Sot thimtah sei dem kati kom le chomcha khat a kangah kom aum jin, ajeh chu isei diu hi keima thu hilouvin, Pathen thu ahi jeh in, athuneipan eipui dungjui u chun ana kimangcha jo u hite ti hi houbung mite anga kahin seidoh masa nom in ahi. Lunggil a tao pumin ana simdoh u hite. Amittai chapa Jonah henga Pakai thusei ahung lhungin hitin asei e. Kipatdoh inlang, khopi lentah Nineveh khopi a gachen, akhopi demna thu gaseiyin, lhang gasam tan. Ajeh chu agitlounau keima angsung geijin ahung kaltou tai ati. Bung 3 chang 1. Ani veinan Pakaiyin Jonah henga thu ahin sei kit tan. Hitin asei e, kipatdoh loijin lang, keiman kahilsa thupha chu khopi lentah Nineveh khopi a khun gaphongjal tan ati. Pakai Pathen in athugil tah isimdoh u, ibonchauva dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Thupi a ina tahlah diuvin, Pakaiyin eiho jouse jong eisol ui, ti hi thupin ana tahlang u hite. Message Pathen khut a pehdohna neiu hite. Pakai hatchungnung Pathen, nilhum kon vaiche phat ahitai. Bible kavet teng uleh, nathutep jouse hi aguilhung soh tan, nangma hung ding seh seh hi avat tan ahi. Leiset aning akitel tan. Ahinlah lhagaova hinna neilou, thina lam jona kijot ho vang, lungmong sel in. Ahcha kilhim imu bangin Pakai hiti chun Satan in alhim imu gam tauvin. Huhhingna ngaicha jong um thei talou. Achonsetna kiseh a, Pakai nangma hol nom a jong um talou. Thina lam jot a hi lungmong sel a kijot, kijot, kijot jing nalai. Hijongle Pakai Pathen, Motbung Baptist Church, nalhachate nahin choudoh a, adeh deh a pate lhagao a hinna neilou lai ho pohnat nahin nei uva, hitabang camp program thupi tah hi ahin godoh uva. Tuni lha Pakai, hiche program a kahung lut pat thei tah jeh un namin kathangvah in ahi. Pakai tuchung camp program a hin nangma tah main speaker a hung pangin lang. Nangma tah counsellor a hung pangin Pakai. Nangma tah camp director a hung pangin. Navahchoi lasa thithem jong Pakai. Lhagao o a sahdoh theina dingin ama jong mangcha in tin kataovin ahi. Nalhachate ho hi nei nganseu le camp program hi athona kichai ding ahi Pakai, keiho imacha kahipouve. Nangma tah chu ijakai a nahung kisah le la Pakai. O pate ho, tuchan a min khum lou lai ho jong Pakai dingin nahoupi a. Tuchung huhhingna dinga kouna, nachan hi anunung pen jong hung hi maithei ahitah jeh chun. Lhagao a hinna neilou lai, hinna lekhabu a min kisun lou lai jouse Pakai nangin nahoupi a. O, lamkai ho chun nilhah lang pung 3, pung 2 chan gei bou chu registration bolna dingin phat peu jongle. Christa nangma mi ngailutna chun, o, tuchan gei in phat akoi nalai ahi chun. Pate ho, nangin nahoupi a, nakouna najahsah diuvin nakoma kataovin ahi. Pakai hatchungnung Pathen, tuni lha in jong nasoh hi mantah hilou hijongleng, namite nakhohsahna jal in, nathu hin mangcha din nakoma kataovin ahi. Achom asao ding nangma khut in aume, pha nasah dungjui neipui un. Nathu hi kei a dinga jong kitilkhouna ahi a, ahung kikhom mipi jouse a dinga hung kitilkhouna ahi theina dingin, athah pen hin suhing in lang hin mangcha tan tia message nakhut a hin pedoh a, Pakai Jesu Christa mina nakoma kahung tao ahi. 1972 kum a chun Kohima khopi a Evangelist Billy Graham Crusade program a dinga akou thusim kana jakha in. Manipur a konin jong mi tampi ache ti ana kijai. Ahile welcome nilhah hin mipi kikhom atamjo chun ipi thubep seh sei tadem. Ajeh chu vannoi pumpi a evangelist minthang tah Billy Graham hin ipi thubep seh sei tadem. Loikhat chun Bible a kon jong hilou, thu kidang dang hin seidoh inte ti chu expect abol uve, atiuvin ahi. Ahile, Billy Graham hi ahung dindoh ahin, Matthew bung 25, nungah 10 thulem khu ahin sim tan ahile, mipa khat hi alung phamo tai tiu chu. Hiche Bible chang pen tah, kachaten jong abaihat, ken jong kabaihat. Hiche Bible chang asei ding le asim ding lam heleng kihung talou dinga ti chan gei akoma toupa henga chun aseidoh e tiu chu. Ahinla evangelist pun thu ahin sei pat ahin thudoh ahin nei tan. India Prime Minister nu kahekhai ti jousen khut hin dom un ati le vo, mipi jouse chun adom tauvin. Ken jong kahekhai. TV a kamukhai, news a kamukhai, atin akhut adom soh kei ta. Aphai. Indian Prime Minister nun kei jong eihe khante ti seisin khut dom un atiu ahile koimacha adom um tapon. Nungah 10 ho lah a nga chu thaotui kiken, Nungah ching ho chu mou inneipu ahung a chun, mou inneipun amaho chu ahe. Ahinla lungthim bei thaotui kiken lou ho chengse chu mou inneipun ana hetapouve. Ahile tunin thudoh khat nanei kit uving kate. Jesu kahekhai ti sesen khutdom un atile mi jouse chun adom kit tauve. Ahile Jesun kei jong eihekhah e ti sesen khutdom un atiu le themcha khat bouvin adom ta. Ahile, hiche Bible chang pentah simdoh e tia lungphamo pa chu akingaito tan. Jesu ken kahe e, Jesun kei eihe ding hinam ati. Aboi tan. Hiche pettah chun conviction alha in atouna a kona chun tolsetna ana kinei jeng e atiu chu Pathen thangvah in um e. Hia chu Pathen thu kiti hi kaja jingsa, kasimdoh jingsa, kahetsa iti kha ahile, eia dinga teu deh ahin, ija jingsa, ihetsa hijongle, Pakai, nathu hin mangchan lang neihoupin iti tengle, eia dinga blessing, phattheina hi ahi. Eia dinga hinkho kikhelna hithei. Eia dinga kidodohna hithei. Hinna hithei. Tipa hi thupatna tobangin kahin seidoh nomin ahi. Hichun tuni lha isimdoh Bible chang jong hi ahelou khatcha umlou uvin. Emergency tah a lamkaipun Bible chang ahin thum a le kei jong chu lungna chima jong tao manlou, Pathen koma jong message kithum manlouva chu, kaumna muna chu kalungthima Pakai kati ahile, hiche Bible chang hung kilanga kan type ma kan thot jeng e. Hiche chungchang hi tuni lha hi ina gelkhom diu ahin. Amittai chapa Jonah. Hiche phat lai thusim hi scholar ho le historian hon aseinau khat kana simdohna a chun, hiche phat laitah a hi Assyria te Israel te chunga hi nasatah a suhgenthei in ana nei u. Alhangpi in Assyria te hi vannoiya world power ana choi lai uva hin agimnei lheh jeng uve kiti ahi. Akimvel uva chidang namdang te hon ahin kichat uva, agin uva, amaho douna gal ahin bol ngapchat louna diuva hi miho chu ana mat jiuva, loikhat cha lol atan uva, aluchang u hi mol banga hi asit vum jeng u. Loikhat cha hingsan a vun alip uva, songpheng chunga hi nisa noiya heta chu genthei tah a kalih sah u. Amit akaldoh loi, akhut akeng atan loi u, ana um dan in historian hon asei u. Lekhabu kana simdoh in ahi. Khatpa in aseina a chun, Jonah kitipa, apa Amittai kitipa jong hi, hitobanga melsetah a kisugim a, kithat lah a chu ana jao hidingin atahsan u ahi. Ahile hiche laitah dinmuna Jonah hin ipi angaito tadem? Pathen tahsan, Pathen ging mi ahi jeh chun, O Pakai Pathen in iti tahle, hiche Assyria te chonsetna, aumchan phalou ho, akhansetna ho hi iti tahle Pakai Pathen ahung lunghangin achung uva Pakai lunghanna ahung chu tadem ti hi ama hin. Hiche laitah chu Pakai Pathen in, O, Jonah henga thu ahin sei a, kipatdoh inlang, khopi lentah Nineveh khopi a hung chen lang, akhopi demna thu galhangsap tan ahin ti hi, tuni lha in eima cheh ga kichan u hite. Jonah dinmuna hin eima cheh ga kichan u hite. Thusim sima isima, thusim gela igela ahile, hahlou vai. Jonah dinmuna idina ahile, thil bahilou vai. Achung uva Pathen lunghanna ahung lhuna, Pathen in asuhgamkal kal u angal e. Anina a chu kijong kichat kit ding ahi. Bible chu ivetna ahile, isimsuh ahile, Pakai in asolna mun chu ajon tapon. Joppa langa akumsuh in kongkai mun langa Tarshish lang jon ding kong in nei khat na ticket akikah in, Tarshish lang jon dingin akigo tai ti akimu ahi. Tuni lha in sopite ho, pi le pu, nu le pa, nungah gollhang te ho, tuni lha a mi tamtah ikikhop u hi, ahivangin chini imu uvin ahi. Chikhatna chu lhagaova hinna nei mi pengthah. Pakaiyin Jonah lhagao mangthai ho, thina mun jona kijotte ho henga thupha lhangsam dinga asol banga Pakaiyin asol, akou, amanchah nom group khat ihiuvin ahi. Anina chu ahile, Pathen tahsan lou, Pathen douna a chonse, Nineveh khopi sunga mi 120,000 thina mun jona kijot ho dinmuna ding jong i um diu katahsan e. Hia chu chini mi jat ni i um u ahi jeh in, tuni lha in i niuvin Pakai Pathen in eihoupi nom uve ti kaseidoh nom in ahi. Nineveh khopi sunga lhagao mangthai mi 120,000 ho banga hinna neilou, thina mun jona chena la ihiuva ahile, tuni lha hin Pakaiyin eikou uve. Pate camp ahin, pate jong Pakaiyin eikou uvin ahi. Nute le chate lhagaova huhhingna neilou i um uva ahi jongle, Pakaiyin eikou thotho uvin ahi. Camp a hung jao khel un katipoi. Huhhingna kiti hi angaicha ho dinga. La semtun ipi asei em, mitphet kalou tahsan ding kum tampi kana hol e ati chu la. Kho khat na camp program a kakalson a hin minu khat in a testimony asei in, Oi pu, pengthahna hi kana ngaichat dan dan chu, Pakai lhacha khat nung kana jui in, crusade a kimanchahna jouse a nung kajui in, an ngol in pengthahna kana thum in kana hol in ahinla kamu jou mong mong poi ti chu. Achaina chun Pathen in kei a dinga hi pengthahna hi eigonpeh lou hitante katin, kalha asen, kalung alha tan, tichun kaum thim tai ti chu. Nilhah khat hi kakisil ngim a, phalbi la ahin, tapsa a mei kakioi a, kakingaito ahile, o, keiman pengthahna hi thilmang hol banga kana hol a, muntina thil kimansah hol banga kahol a, hitia chu kana hol jeh a kamu lou hin, o, pengthahna lhagao huhhingna kiti hi keima lungsunga um ahi ti chu chuni lha chun kahin kihen in, tapsa a kona chun kapengthah e ti chu Pathen thangvah in um e. Hichun tuni lha phat in Nineveh khopi sunga mite lhagao mangthai ho, huhhingna neilou lai ho banga huhhingna neilou lai, pate, nute, chate i um uva ahile, Pakaiyin nachonset ngaidam dingin nakou, nakou, nakou jing in ahi. Natahsan a huhhing pua nakisan a ahile, o, Pakaiyin nahuhhing ding ahi. Hia chu la semtun mitphet kalou tahsan ding kum tampi kana hol ati chu. Hichun tuni lha in mi pengthah jouse hi lhagaova huhhingna neilou lai hon huhhingna nei theina diuva Pakaiyin Jonah asol banga eiho jong eisol u ahi. Huhhingna neilou lai jouse chu Pakaiyin huhhing dinga eikou u ahi. Tuni lha in kijahmosah pou hite. Kahin ve uvin ahile nabonchauva hin mi pengthah dingin kamonpi uvin ahi. Ajeh chu ikisil ngimsel un, von hoitah tah in ikivon un, Bible in kichoi un, Pakai maicham ihin bel un ahile ikilom lheh jeng uvin ahi. Vetlom tah chu ihiuvin ahi. Polanga kona mu ding ahin, polam mit vet dingin. Ahinla Pakai Pathen in isunggil lam u hi amu chet ahi. Pathen in veleu, kelngoi le keltah ikihal pol soh kei diu katahsan e. Hichun tuni lha phat in eima cheh ikikhol diu ding um kasan ahi. Khaile, Jonah themgao lekhabu hi bung 4 chan a umin, bung 1na sung hi ivet da ahile, running away from God. Pakai angsunga kona kiheimang, jammang akitin. Bung 2na hi vetna le, running to God. Pathen henglam jona, Jonah alhaina chu kimu kit in. Bung 3na sung ivet da ahile, running with God. Pathen toh chekhom. Bung 4na hi vet da ahile, running ahead of God. Pathen khokhel a Jonah achen alhai in akimu kit in ahi. Tuni lha phat in, athusim ihetsau hijongle, ikitilkhou theina diuvin, phabep khat iga phah poh nom ui. Ahile tun, Jonah chu, Pakai in asolna muna che dinga kigot talouvin, Pakai in kipatdoh inlang Nineveh khopi a chen ati ahin. Pakai in asei dungjui chun akipatdoh pai jengin, ahinla asolna mun jon talouvin, mun chom ajon tai. Tuni lhen Pakai in tahsan chate jouse jong missionary natong ding, eima tah a field a gavaikon te hijongle, taona a jong ivaikon thei u, sum le pai jong ivaikon thei u, nei le gou a jong ivaikon thei u ahi. Missionary natohna hi lam chom chom a um ahin. Ibonchauva ivaikon theilou u ahin. Sum le pai a navaikon jong chu missionary natong nahi. Taona mitlhi a navaikon jong chu missionary natong nahi. A field a tong ho toh Pakai nikho tengle ichanvou u um thouthou ding ahi. Ahile Jonah mun chom lang ajon tai. Joppa akumsuh in Tarshish lang jon ding kong in nei a ticket akilah in kong sunga chun atoulut tai. Ama hi Pakai in asolna a kona mun chom lang jon a huidoh dinga chu kingaito ahin. Ahinla ipi ti tam, Pakai in ana lamtin tai, twikhanglen lailung. Jonah sei ngailou jeh in kong sunga tou mi tamtah chun gentheina athoh tauvin ahi. Bible chu vet a ahile, hupi hung nungin gopi toh hung kithon. Twikhanglen chu asuah tungin ahin nuh tan ahile, kong in nei chu ma jong ma che thei talou, nung jong nung che thei talou, twikhanglen lailunga kinong den ahitah chu. Ahile asunga tou mi jouse chu akicha tauve, kap le pengin aum tauve. Kong sunga tou sepai ho jeng jong akicha tija um a ahile alhamon ding. Kichat tijatna a kona kong sunga tou ho passenger ho huhdoh dinga sepai a kipansah ho jouse jong chu akicha tauve ti chu. Hiche phat a hin kong sunga tou adang ho jouse chun ahou u Pathen henga taona amang tauvin ahinla, aphatchom tapoi. Ajeh chu hingjing Pathen, Pathen a nei khatcha ana umlou uve. Ahile thilsoh ho chu Jonah in amu phat chun ama jeh a hitobang chu lhung ahi chu ahechen tan. Pakai koma surrender kibol a, athua nung dinga kilhandoh ding gol uvin, kong in nei dan sung langa chun agalut tan, nomtah in aga imu tan. A imu mildel jeng tai kiti. Ahile hiche kal a hi kong sunga tou jouse, kong tol ho jong chun galkaipi tei ding ati. Ahile hichan geiya kichat tijatna aum phat na hin, o, mipi ho chu alungkham tauve. Koi pen jeh a hitobang tohse itoh u hitadem, atiuvin akidong seuseu jeng tauve. Chuteng le a Pathen heng uva atao uva, imacha phatchom lou phat chun, ipi bol tauvam tia ahile, sum le pai tamtah tah luna achoh u, anei agou ho, athil alo ho jouse chu twikhanglen a chun kile lut hen lang hile, kong in nei chu hung jang jep intin, kihinso thei ding ham ti chu akinepnau ani chan. Kinepna khatna chu a Pathen heng uva atao u, donbutna mu talou, phatchom talou. Anina chu athil alo ho kipailha hen lang hile, kisohcha thei ding ham ati u hin, abol kit vang u chun aphatchom deh tapoi. Hichea hin kong in nei captain pa hi alunggim behseh jeng tan. Hichea hin ama jong, miho kichat tijat lunggim chu ave jou tapon, ave ngam tapon. Kong in nei dan sung langa chu agalutna ahile vo, Jonah kitipa chu Pathen thusei khat aseina chu ana na ahai lutlut jeng e atin. Hichan gei vang chu Bible in aseipon. Nomtah in a-im. Hichea chun kong in nei lamkaipu chun agasukhang tan ahi. Mipi hijat kichat tijat kithi gam ta dinga nang nomtah in na im u ati. Hung thoudoh in lang nang jong na Pathen henga taovin. Na Pathen in eihuhdoh kha khat tou le ati chu. O, Jonah chu ahung thoudoh e. Atao pon ahi. Ipi jeh ham? Pathen in asolna mun jona che louva, mun chom ma kilep mang go ahi chu akihet ahi. Chuteng le Pathen thu angailou jeh a, missionary natong dinga Pathen in asolna a che louva, mun chom lang ajot jeh a Pathen in hichan geiya chu ama keu hilouva, kong sunga tou jouse asuhgim chu ahailou ahi. Hichan geiya jong chu Jonah kitipa hi kioimo lou lai. Nineveh khomite chu athi chai diu bou chu ama hin adei. Kipana thupha kaseipeh ma lah a chu, Pathen achung uva lunghang hen lang, sugam u le ati hi chu. Isaiah Bible in, nangho lunggel chu keima lunggel ahipoi, atia Pakai Pathen asei khu adih mong mong e. Jonah lunggel a chu Nineveh khomite chu thigam u le ati. Pakai lunggel a chu huhdoh teitei. Jonah ahung doh tai, ahung doh phat ahin, mipi ho chun thil khat ahin gel tauve. Hiche amaho chama ageldoh u hiponte, Pathen in idea apeh u hiding katahsan in ahi. Koi jeh pentah hitabang hi ito u hitam? Vangve u hitin, vangsan u hitin. Koi jeh pentah ham ti kholdoh u te anti tauve. Hijeh chun hiche kholdohna dinga chun thil khat hi, ultheh pon hidam, ipi dam ti hi ale tauvin ahile, hiche chu ahung lengin Jonah chunga chun achu tan. Jonah chunga achu phat a chun mipi jouse chu kidang asauvin. Koi ahi tadoh hiche pa hi? Ipi bol mi ahi tadoh? Iti le, ama jeh a hitabang toset hi ito jeng u hitadem ti chu alung u kidang gam ahitai. Hiche phat a chun adong tauvin ahi. Koi nahi ja, ipi bol mi nahi ja, hoilai gam a kon nahim ti adoh u tai. Jonah in jong hingjing Pathen lhacha ahina le, Pathen in asolna mun a che louva, mun chom lang jona ache jeh a, Pathen in hitabang thilsoh alhunsah ahi dan chu asei tan ahile, o, mipi jouse chun kidang asa lheh jeng u ahi. Ahile chua chu miho chun, ale, tua hi hitabang toset tona a kona kihuhdoh theina dinga hi i kalo diu hitam, tin adong tauvin ahile. Jonah chun, o, mo louva chun, nei man un lang, twi lah, twikhanglen a nei le lut leu chun phatante ti chu. Akihet ahi mithangpa hin, akihai lou hel e chu. Nineveh khopi a gache a, Pakai dang ansena thu galhangsap sanga chu, ama thi ding joh chu agel lhah ahi chu. Anasa thouvin ahi. Mi pasal tah ahi ding dan ahi. Jonah hi Nineveh a agache ding agel mo nei khatna. Gakiche hen lang hile kei jong midang tha banga eitha kha ding ham ati kicha jong hi ding chu. Anina a chu, ajou teng le Pathen in eingansena thu kiseipeh le, chonset kiseh in lung hin hei kha leu, Pathen in ngaidam khante. Achung uva Pathen in gotna apeh ding hi jou teng le amaho hi hoidoh khauvinte, ati jong hi ding ahi. Kei ga lunggel in o. Hijeh a chu ama dinga hi, Nineveh lang himhim chu agel a ahile kidong jeng ahi chu, kikhong jeng ahi. Alunggel a chu um thei mong mong. Ahile chuphat na hin, kong in nei tol ho hin, Jonah hinkho jong huhdoh teitei na dinga chun, theitop soh in, kong in nei chu atol un, ahinla, achat dih poi, agalkai thei dih tapoi. Achaichainan, Jonah chu asei bang aman uvin, twikhanglen a chun alelut tauvin ahile, asei bang bangin huipi gopi kitho jong athip jeng tan. Kong tol hon jong kong in nei chu, boina umlou helin jungjel in atol jom thei tauve ti akimu na hi Pathen thangvah in um hen. Hichea hin kong sunga tou mi tamtah ho chun, Jonah Pathen hi Pathen dihtah hi ding ahi. Thilbol thei Pathen hi ding ahi tiuvin, hingjing Pathen, Jonah Pathen chu hagin in aging tauvin, tah jong atahsan tauvin, Pathen a dingin maicham asem tauve ti akimu ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Jonah, Pakai solna ache louva, mun chom lang ana jot jong chu, o, Pathen in amangcha kit in, mi tamtah in hingjing Pathen tahsanna le muchetna anei thei u ahi. Iti kidan hitam. Jonah chun twikhanglen a eikile lut le kei jong thitang kating. Nineveh khopi mite chunga jong Pathen lunghanna chuntin thigam nauvinte ti chu agel hi ding ahi. Ahinla ipi ti ta, Pakaiyin ngapi thu apen, Jonah chu ana val lhum tan. Ni thum le jan thum hul teh, twikhanglen tolanga ngapi oi sunga um chu nomlou beh ahi chu. Ama Pathen in amanchahna nom um jeh a chu athisah lou thu hi a. Hia chu Bible nelkal ho critics hon chu thil hithei ahipoi tiu chu. Mihem lunga gel dinga chu hithei lou chu. Ni thum le jan thum ti vang, minute 10 jong haisa hi ve ta. Digest di ta chu chomkhat jou teng le. Ahinla Pathen thilbol theina chun Jonah chu avenbit hi chu. Ni thum le jan thum ngapi oi sunga aum chu ama dinga Pathen in a-engbolna. Asolna muna che lou jeh a chu Pathen in ajepna ahi. Saja matsa ahi. Tahsan chaten Pathen thu ingai lou teng uleh, Pathen deiya hinkho iman lou teng uleh, Pathen in eingailut behseh jeh uva chu eijep jeh u chu. Hebrew Bible in asei chu la, Pathen in ajep lou mi chu acha hilou tina ahi. Kei jong Pakai lhacha kahi vangin Pakai in eijepna kahe jing in ahi. Ajeh chu mihem lunggel a kagel hi adih dai. Kabol katoh ho jong hi Pathen thu toh kitoh nai tia igel kom jongle theng chungnung Pakai Pathen mitmu a idihlouna ana um kha ji hi chu. Hijeh a Pakai in eijep ji. Ipi dingin eingailut behseh jeh a chu eilhichil nom hi chu. Pakai in eingailut behseh jeh a chu eitoi nom hi chu. Jonah Pakai thu angai lou jeh in Pakai in ni thum le jan thum a-engbol chu. Bung 2 sung chu sim a ahile o, Jonah Pakai maicham ahin lhangai tan. Pakai henga o, taona ahin nei tan. Hiti chun isim suh peh ahile ngainom um lheh jeng in ahi. Lhagao va huhhingna neilou khat in chonset kisihna nia Pakai koma hin bel a, Pakai chonse kahi, neingaidam in ati seh seh u Pathen in angainom ahipon. Mi pengthah sa nitin Christian hinkho a gal le la lhulham a lamvai a chonset a hinkho mang ho jong chonset kisihna nia Pakai heng bel a, Pakai kachonse tai, neingaidam in ati hi Pakai in angai a angainom ahi. Ichonset u chu Pakai kipah chu ahipoi, ahinla ichonset a kona Pakai in holpa khu Pakai lungchang atoh kha ahi. Hichun tuchung camp jong hi mi pengthah kahitai ti jongle chun lhagao hinkho a gal lelna nanei jing a ahile kikhol phan kati ahi. Ajeh chu camp a jao kiti manna hilou ahi. Camp a najao man a chu pengthah lou nahi kiti jeng lou ding ahi. Lamka hon iti gon diu ham vang chu kahepon, keiman kapohnatna jal a kasei. Camp program kakimanchahna jouse a kasei ji. Tuchung camp program hi khatna mi pengthah ho a ding ahi. Ajeh chu mi pengthah ho jong lhagao hinkho phatecha iman diu ngai hi chu. Anina chu pengthah lou hi kihetchen ho a ding ahi. Athumna chu pengthah lou pengthah a kigel ho a ding ahi kati ji chu. Hichun tuchunga jong hi itobang dinmun ihiu ham ti hon kihet cheh diu ahi. Hijeh chun eiho le eiho kilhem pou hite, Pakai in eikhol chil niu le Pakai angsunga ding jou khatcha umlou diu ahi. Hijeh chun Jonah jong ni thum le jan thum ngapi oi sunga um petna kisihna ahin nei a, Pakai in asolna muna che ta dinga kigel lhahna anei a. O, Pakai heng lam ahin jot kit phatna khun Pakai in ngapi thu apen, vaokam langa, twikhanglen pam langa chun ngapi chun ahung ludoh kit tai ti akimun ahi. Hichea khu Pakai Pathen in bung 3-na a, ani veinan Pakai in Jonah henga thu ahin sei kit tai ati chu. Tuni lhah phat hin sopite ho, mi pengthah chate, Pakai in avela eikou diu ngah pou hite. Pakai in ani vei channa eisol diu ngah pou hite, tuni lhah in. Akipan lou lai ho kipan tau hite ti kaseidoh nom in ahi. Missionary natohna kati hi ong. Bible kipoh a imatah ikalson talou jongle, abul langa isei tauve. Taona puma, taona mitlhi a missionary na itoh thei u. Isum dim u iso uva missionary na itoh thei u. Gancha jong missionary natong a isol thei u hi, ijo uva mission field a dinga ito ta, tuni lhah a offering neito khomna ito jong chu Siliguri langa che ding ta chu la missionary natong a. 10, 20 cha hijongle Pakai mitmu a tamtah hithei hi. Inei khamkham u ipeh uva ahile, meithai nun sum san themcha khat atu chu, tamtah atu ho sanga Pakai in atampen a asanpeh chu la. Hichun tuni lha in, Jonah, Pakai in ani vei channa asol ahin, Tarshish lang ajon teitei got tapoi, Nineveh lang chu ajon tai, Nineveh lang ajon tai. Aloupi, ahinla, Jonah banga ilou chal uva, Pakai in eisolna uva hi, direct a iche lou uva ahile, Jonah thohgim chu geldoh uvin, eiho chunga Pakai in alhunsah thei. Hijeh chun tuni lha phat in, Jonah jong kan chai vah ding ahitai. Nineveh khopi sung alhun a khun, akhopi let dan dan chu, availang jong chu ni thum lampi ahi ati chu. Pathen thusei khat asei da chu, Jonah khu ache jing vanga khu kicha ahi ati chu. Ajeh chu amite kisuhgentheina le kithana ho chu agel a ahile ama jong chu hiti chun eikibol khante tia kicha tah a che ahi ati chu. Ache louva ahile la Pathen in asuhgim cheh kit ding ahet jeh a chu, Pathen thu a chu adoh kibang a chu nung ahi ta chu. Ahile shortcut lang, availang tah a chu lhai tele na asam ahi ati chu. Nineveh khopi hi ni 40 jou tengle Pakai Pathen in akhum athala le ding ahi. Atia kholhang asap chu. Na agalkai phat a hi Pathen in i alo am ti hi avet lhih kit hi chu. Jonah jong vang hi eimite lheh lheh. Eimite jong hin mi chunga ilungnatna khat hi, kalungdam jongle kathin adam poi ti ho na. Tua hi kangaidam hin akit tengle ahin bolkhel kit na le kingaidam talou ding ahi ti. Asuhkhel kive kiu hi chu. Pakai Pathen vang chun ngaidam ding suhmil ding ati. Jonah hin asumil thei hih beh in, angaidam thei hih beh in. Kipana thupha agalhangsap vanga chu, akhopi demna thu agasei khu, akhomite a dinga khu kipana thupha ahi chu. Ahile ipi ti tam. Agel kal lang khel lang peh chun, Pakai Pathen in Jonah thusei chu amangcha tan. Nineveh khomite chun Jonah thusei ajah uva hin nasatah in chonset kisihna anei ta. Chonset kisihna anei tauvin, an ngol in, taona mang tauve ti chu. Lengpa jeng in jong ajahdoh phat a chun, alengpon loupi chu asut lhan, khaodip pon akisil in, an ngol in vutbol lah a kitao tai. Chuteng le order abol in, Nineveh khopi sunga mi jouse, koimacha an hon, an neh um thei lou ding. Alen, aneo, naosen ho jeng in jong ana ngol uve. Gancha ho jeng jong akul sunga kon a kilhadoh lou. Gancha ho jeng in jong ana ngol u. Khomite jouse an ngol a, chonset kisih a, Pakai koma ngaidam athum u chu, o, Pakai Pathen ataonau asangin, angaidam un, atahsau jong akihuhhing in, alhagao u jong akihuhhing ding katahsan in ahi. Mi 120,000, nikhat sunga, ahilouva ahile, ni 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 thum sunga, mi chuncha chen in lung ahei chu record ahitan ahi. Vannoi leiset a dinga crusade kibol lah lah a, alolhing pen hita dingin kaginchat in ahi. Hichea speaker chu koiham, Jonah ahi. Jonah chu koiham, Pakai solna nunglouva jam manggopa chu ahi. Jonah in solama kona chun Nineveh khomite chu agaldot tai, Pakaiyin i alo am atin, agaldot tan ahile, Pakaiyin imacha alo lou chu amu tan, alungphamo tai. Ahile, vetbe ding tah nalaiyin, ahile aumna mun a chun, bu akisun in, bu akisun in ahile, hiche jan kah a hin Pakaiyin, umphung khat ahin kesah in, hiche jan kah mama a chun, hiche adu, adim jeng in, nisa hung sat phat in lim nom tah in, aumdoh tan. Hi Jonah akipah lheh jeng e ti chu Bible chu vet a ahi. Ahinla, Nineveh khopi kisuhmang lou chu vet a ahile, lungphamo behseh tan. Pathen henga taovin, kahinna la jengin, neithat jengin ati chu alungnat dan chu. Athusei lolhinga, khomite lungheiya Pakaiyin ngaidam tauva, kipah dam kiti. Lunghang behseh a, Pakai neithat doh jengin ati chu. Pathen toh amani kibol kit hon ata chu. Ahile hiche chu, jan kah louva hi, Pathen in lung alhalutna, umgui, umdo jouse chu aneh ngimsah ahile, kho hung vah nisa hung sat phat in, nisa nahin kho ahile, nisa chu thu hahsa behseh jengin. Jonah hi a Dettol ahi maithei chu, asam chai. Hijeh chun nisa chu athoh lel dehset ahi dan. Hichan ama jong nasatah in Pathen henga kiphin tan, lungphamo tah in aum tan ahile Pakai Pathen in ahoupina chu, natu jong hilou, jan kah a hung kehdoh, nagimna jong hilou, hiche umgui, umphung jeng jong hichan geiya chu napohna. Nineveh khopi sunga mi 120,000 hinkho hi ken iti kapohnat da ham ati chu. Pathen thangvah in um hen na. Bible mun khat chu veda ahile, Pathen in vannoi leiset pumpi amanthah ding sangin lhagao khat amanthah ding a-it joi ati chu iti loupi hitam. Hichun tuni lha in huhhingna neilou lai jouse kikhol u hite kati. Kikhol u hite. Itia hinkho abei ding isei thei pouve. Kikhol u hite. Ilaicha kah beh ahi, Christa huhhingna inei lou uva ahile, tonsotna kisih jongleu hen kan talou ding ahi. Hichun tuni lha phat in, ahung kikhom ho lah a chi ni um uve, khat chule Jonah dinmun, khat chu ahile Nineveh khopi a mi 120,000 ho dinmun, lhagao mangthai. Hoiche joh chu ihiu ham? Ahoiche joh chu hijongleu hen, Jonah banga huhhingna nei ihi tauva ahile, missionary natonga vaikon dingin Pakaiyin eisol ui. Tarshish lang jon pou hite. Nineveh lang jon jeng u hite. Nineveh khomite banga huhhingna neilou lai ihiuva ahile, lungtah pou hite. Nineveh khomite bangin chonset kisih in Pakai kom bel leu hen o, kem crusade mong hita hijongle, nangaichatna ahile Pakaiyin nalungsunga kihetchet theina lhagao houpina nachan thei. Achaina keiya kaseidoh nom chu, Tabernacle Baptist Church kiti, Virginia Beach, United States. Hiche Tabernacle Baptist Church hi ken Bible kana jilna Calvary Baptist Bible College and Seminary toh hin atohkhom u ahi, affiliated hiuva ahi. Ahile, hiche houbung hin achesa phat chu ana hitai, keiho hin disa kavet u ahin. Video cover na kibol chu kavet u ahin, hiche hi kaseiyin kanga nom in ahi. Phat la sao ta jongleng. Hiche Tabernacle Baptist Church hin missionary conference abol tauvin. Hiche missionary conference abolnauva hin, hiche a video a kona kamudoh chu. Ahile mission board lamkai ho hin, hitichun, miho chu thu apeuvin, missionary a dinga neitu khomna um ding ahi, hiche a hi hung kigo soh kei un atiuvin. Ahile, speaker pan sermon ahin bolin, houbung mite chu nasatah in challenge ahin bol tai. Nepal gam a lhagao mangthai ho a dingin, nanei nagou, ipi hijongle, sum le pai hijongle, ipi hijongle, nakiphalna khamkham, tichun challenge ahin bol tan. Le chua hin, ajouva lamkai hon ahin don bang u chun, mission board lamkai ho chun, mipi ho kiphalna ho chu dongkhom dingin, tichun amun amun a chun ahung tau. Hichea hin, Josh kiti, lhagao mitah ahivang mi genthei, ajinu Tana kiti nu, kasumil thei pon ahi. Alim hon jong kalungthim a hin amang pon ahi. Ahile, hiche a inneipi Tana umna mun chu, hiche offering dong hon ahin phah ding kon uva hin, hichenu hi akingaito tan. Asum dim aladoh in aven ahile, sum anei tapon. Akut tu ding atile, akut chu asuhna ahile, asangkhol sungnung chu, cheseh seh kivon ding chu, melse kit. Thildang um tapoi, a wedding ring. Hiche bou chu ageldoh tan ahi. Hiche a wedding ring suhna tu ding ati ahile, o, ajipa Joshua hin, Josh hin, agollhan laiya, agenthei lheh vang uva chu, khutdul leuva na ana toh a, sum ana lo a, a wedding ring hon ding hi sana thengsel ana Cho ahi chu. Hijeh chun ajipa phalna bei a hiche wedding ring chu Pathen natohna hijongle to ding chu ajou tengle gelkhel kha le atin atoh ngam pon. Alungthim in taona anei jin. Hijouva hin ajipa chu aga ven ahile, ajipa jong hin ajinu a inneipi tan a, lhagao mi burden nei ahin thil khat beh atoh nom dingin sum la nei pon. Alunggim ding ahi ti ahet jeh chun, ajipa hin pasal lang touna a kona chun ahin veve jing tan. Tana in jong ajipa aga ven ahile, an vet amu phat a chun a wedding ring hi, hitin avetsah in. Hiche hi akoh tan ahile, ajipan akhasuh khum tan ahi. Asut tan, paper khat asun tan, hiche hi ka wedding ring ahi. Ka inneipun, kajipan agollhan lai a genthei tah a ana lo a, hiche hi ngailut tah a eina chohpeh wedding ring sana thengsel ahi. Nepal gam a lhagao mangthai ho a dingin hiche hi katoh tai. Mission board hon sum ana so uvin lang, ana thot tauvin, atin lekha asunin, hiche paper a chun ajil khumin ape tan ahi. Aloupi o, mi vet dinga chun lekha kijil, paimang atoh chu asunga um helou ho dinga chu. Ahivang Pathen mitmu a aloupi ding dan chu. Ahile akum kit missionary conference ahin gon kit uva hin, hiche video jong chu kavet kit u ahi. Hiche hin Nepal gam a lhagao mangthai ho a dingin challenge ahin bol kit tauve, ajeh chu Tabernacle Baptist Church chun Nepal gam a mission field ahung ahi. Ahile chua hin ipi ti tam, offering dong ho chun hiti chun ahin dong kit tauvin ahile, hiche teni nupa hi akihouto jong ahi hon poi. Joshua jong atouna muna konin ahung dingdoh in, Tana jong atouna a konin ahung dingdoh in. Vo Pakai, tunin Tana in asei tah chu ka wedding ring katoh chu kasit behseh jenge, tunin Pakai keima tah kahung kiphal e ati tah chu. Ahile ajipan jong Pakai keima tah kahung kiphal e ati. Nepal gam a missionary natong dinga chu hung kiphaldoh hon hitah chu. Hiche phat na chun mission board ho toh hung kihoukhom un, amani nupa chu Nepal gam a Kathmandu a missionary natong dingin ahin sol tan. Achate jong chu apeng kop jong um, kisang non kit u, achate jong chu gup lang hiu chu. Lungset set um jeng u, aboi di dan, anoh phah di dan chu. Ahile phat ahung che, hung che tan, kahin chaivah di tai. Tabernacle Baptist Church Mission Board chun mission field hi kehlet ding ahin ti tauvin. China gam a jong mission field hon ding ahin ti tah jeh u chun amani mopohna a chu mission field aga kholtoh hon ding ahin, ngansen ahin nei tauvin ahile, a family a China gam jon dingin Kathmandu a pat in ahung lengdoh tauvin ahile, China gam mission field mun ding aphah masang uva hin, lenna hi ipi boina um hitam, ahung kong tan. Abonchauvin athi tauvin ahi. Hiche atohset tona laitah u video coverage vang chu aumpoi, ahinla athi thu ajah uva Nepal gam a missionary na atoh sung uva amaho a kona lhagaova huhhingna nei ho chun, akapiu chu, hiche jong chu video a kavet u chu. Lainat nat. Tuni lha iseidoh nom u chu, houbung mite ho, kahin seisao jep tan. Missionary kaikhomna iti jeh uva chu, hiche jong chu kahin jaosah ahi, ka inkote ho. Ipi dinga houbung kiphut ham? Ipi dinga tahsan chaten tuni chan geiya hi leiset a hinkho inei u ham? Thil dang jeh ahipoi. Missionary natong dinga, mission natong dinga Pakai Pathen in houbung jong atundoh a, tahsan chate jong hi hinkho eipeh u ahi ti isuhmil lou angai jin ahi. Association, convention, fellowship a um jong hi ipi jeh ham? Mission natong dinga Pakai in eitundoh u ahi bouvin ahi. Office thupi tahtah neiya, gari thupipi kichohdoh a, nomtah a hinkho mang dinga Pakai in eingansei u ahipoi. Lhagao mangthai ho huhhinga umna dinga hi, missionary natong dinga hi Pakai Pathen in houbung aphudoh a, tahsan chate jong hiche a dinga hi eisol u ahi ti hi suhmil lou diu kadei in ahi. Hichun tuni chan geiya missionary a dinga pan ilahna pau hi Aphatai, phatante ti pou hite. Na tam tohdoh ta hijongle tamjo cheh tongdoh gu in. Na tam tohdoh ta hijongle tamjo cheh tohdoh gu in. Joshua le Tana banga, a wedding ring hon chan gei atohdoh hon a chimlou. Amani tahsa tah a kipedoh hon a chaichaina a inko a, whole family. Missionary natohna a Pathen a dinga. O, thina chan gei atoh tau chula. Van gam a achan u loupi ding ahi. Mitsing soh kei u hite, mitsing soh kei u. Pite, pute, nu le pate, nungah gollhang ho. Bible in kichoi uva, Pakai maicham in bel u hi. O, mi vet dingin akilom lheh ji. Koijin nang hi pengthah lou hin nate eiti diu ham. Pengthah cha dinga kilom ngen chang chu hi. Jesu seijui 12 lah a Jesu toh kiguijopna neihoi pentah dinga ginchat um chu Judas Iscariot ahi. Neiching hikit nalai ahi. Tahsan umlou kiti chu treasurer a kipansah ngailou ahi. Seijui 12 ho lah a Jesu nungjui dihtah le Jesu toh kiguijopna phapen a nei dinga tahsan um chu Judas Iscariot ahi. Ahinla ama pentah chu Jesu toh kiguijopna neilou ana hi khat ahi. Tuni eiho jong Christian insunga hung peng ihi jeh un mo lungmon pou hite. Sunday school kai pontho, houin kai pontho, maicham sem jing, thilpha bol jing. Hinkho theng mang ihi man un, kimo lungmon jing pou hite. Christa nanei hinam, tuni lha in kikhol u hite. Nasunga chu Christa lhagao um ahinam, hinna lekhabu a namin kisun hinam, tuni lha in. Khat cheh kikhol u hite. Pate seh kati poi, nute jong, chate jong kikhol u hite. Khotdom un kati poi, hiche thudoh kanei hi. Eima cheh kidonbut u hite. Pakaiyin avel a chance eipeh lou maithei u ahitai. Tuchung camp hi nahinkho a dinga camp nunung pen hi maithei ahitai pate ho. Hijeh chun hiche camp hi keima kadih nai, kakilungmon nai ti geldau hih beh in. Pakai kom hin bel popo uvin. Pakai aw najah ding ahi. Pakai angsung hin bel popo uvin. Pakai na kidang atoh ding ahi. Hijeh chun koitobang huhhingna neilou lai ahi kihet. Ahivanga huhhingna hol nomlou na um khah u jongle, nakisih masangin Pakai kom hin bel in. Pakai nahuhhing ding ahi. Keima kot khah bula kadingin, kot kakiu, kakiu, kakiu jing. Koi hijongle kot eihon chan chu kasung lhan kaneh khompi ding. Hiche khu tahsan chate a dinga kisei hijongle, huhhingna neilou lai ho a dinga jong Pakaiyin, o, ilungsung kot u hi akiu, akiu jing. Tuni lha in Pakai eihoupina o hi kijamo sah pou hite, Pakai angsunga hung kipelut leu. O, eiho a dinga tonsot a kipanau hite. Missionary natong dingin Pakaiyin eikouve, Jonah asol bangin. Eiho jouse jong eisol u ahi. Sum le pai ijat natohdoh kha tam? Nagancha missionary a dinga natohdoh kha tam? Nasum napai keu hilou, nagancha jong, namitlhi jong, nanei nagou jong, hichea chu nalungna achim deh louva ahile, Joshua te nupa bangin nangma tah hung kipedoh in. O, leiset a dinga mi mu dingin mingol in kilang jongle chun, tonsot a Pakai mitmu a miching pen nahi ding ahi. Pakai hatchungnung Pathen, tuni lha a nathu a phat chomcha hijongle neihoulimpi jeh un namin kathangvah u ahi. Nasoina hina ding bangin kaseidoh jou poi Pakai. Hijongle nangin nathu hi namite a dinga namanchah ahile, chang khat seh seh in jong na atoh thei e ti katahsan u ahi. O Pakai hatchungnung Pathen, missionary kaikhom nilhah jong ahi, camp lhunkim jong ahi, chutengle tuni hi Palm Sunday katiuvin Pakai, Jerusalem nidangin ana lut jongle chun, tuni nikho a nalut chu o, jat chu mai. Namiten Messiah nahina tahsan u henlang kisat ule, sagan chunga natou lou ding ahi. Sakol chunga natou ding. Israel lenggam natundoh ding ahi. Ahin, namiten leng nahina, na kisat talou jeh un. Sakol chunga tou louvin, sangan chunga nana tou kha tan. Lenggam postpone nabol in. Old Testament themgao hon ana mu phah lou. O, thu kiselguh, thu ki-im, mystery kingdom, lungset khang houbung khang, tundoh theina dingin, cross a thina a dingin. Pakai nangin program nana gong kha tan, hia kisunem tah sangan chunga nana tou e. Pakai Pathen, tuni program thum kisukhom hi, athum a hi meaningful tah kalungsung cheh uva phatthei neibohpeh diuvin katao e. Christa nangma manchah thei dinga sangan banga kakisuhnem diu angai e. Chuteng le Pakai, tahsan chate, Jonah banga missionary natong dinga nangin neisol oi. Solna hi kanun sohkei theina diuvin, tahsan chate, neihoupi uvin tin kataovin ahi. Nineveh khopi sunga lhagao mangthai ho banga, huhhingna neilou lai ho jouse jong Pakai, lungtah tah a umlouva, chonset kisih a, huhhingna ngaicha a um a, nangma kom kahin bel theina diuvin, nakoma kataovin ahi. Seikhel um inte, mihing kahin Pakai, thusei themlou kahin, kaseikhel um le, lungset tah in neingaidam in. Amavang, nathu toh kitoh, cheng khat cheng ni kiseidoh aum khah le, loupina nangma hung chang inlang, nachate a dingin phatthei neibohpeh tauvin tin, Pakai Jesu Christa minin nakoma kahung taovin ahi. Kakipah e, keima phat chan chu tante. Tah, Pathen le chapu Reverend Pu a kona ingailhah u toh kilhonin, program ban chal utin, tun camp director pa phat kahin pe tan ahi. Hello, hello. Camp Director, Pu Helen, Evangelist Helen, tuni lha ahin lap jou pon. Hijongle, a-ong ong chu huhbit dinga kigong ahin. Ama jing le jingkah a pat a phatecha hung ding ahin. Ijemtile tujan a jong hung jeng maithei ahin. Eiho khosung mama ahin. Kipa um le jengin, Men Society ho mopohna noija hiche pate camp ibol nauva hi amaho jong afel lheh jeng uvin, adia secretary pun jong ima jouse suhtup sah koi ahitan, batch ho jong aboncha keijin, amin toh jong aum soh keijin, register bol ho jouse. Tuni pung 2 chan gei chu akiti ahin, hijongle, tuni lha a, Pathen thuseipan ahin sei ma banga, phat kot, koi tabang, Pathen thu aseina a kona, o, kei vang jao dinga kana kigot lou ahin, kei jao vinge tia um jongle, welcome ahi jing nalaijin. Camp a pang ding ho jouse, register kibol ho jouse, chuteng le register kibol louva alungthim a kigel lhah a, pa khat hina a kadinmun hi, kamopohna hi akiche hih laije, kana kigel lou vangin tun kakigel tai ti um jongle, welcome nahiuvin, houin kikhen tengle, hiche laiya hi ito den soh kei diu ahi. Houin khen tengle lai ito den soh kei diu, aban detail ho chu keiman kaseipeh ding nahiuve. Chuteng le, kasei ma bangin, camp khat chu igon tengle director, counsellor, speaker tia chu kigong thu ahin. Ahivangin director pa jong counsellor hithei, counsellor pa jong director hithei, director, counsellor jong speaker hithei, abonchauva hi Pathen manchah cheh, well experienced speakers thum inei uve, tia ina sei ma bangin, tujan a jong eiho i main speaker dinguva ilhen pau, Pau Gou hung hijongle, Pakai lhachapu, Reverend Satneo, Dinasna. Dinasna. Oh, Reverend Satneo, aman Pathen thu giltah. Nineveh khopi a Jonah jamgo e. Tunin Nineveh khopi a Jonah jamgot banga chun, pate jong ga kingaito leu hen. Pate jong ga kingaito leu hen, hitabang thu giltah eiseipeh u hi. Nang le kei jong, hiche imopohna a kona jamgo a hinkho nom mang dinga ikigot pau chu hilouvin, Pakaiyin eikou uve, panla kit taute ti thu chomcha keiman summarize kahin bolna a, athah ben kigel kit u hitin, Pakai lhacha jong Pathen phatthei boh hen lang, houin kikhen tengle, pate camp a jao ding ho jouse, min kikhum ho jouse, chutengle min kikhum lou lai hijongle, bonchakeiya, hilaiya hi pate ho jouse, i umden diu, camp a pang ding ho jouse chu, ipan i umden ding uvin, hetsahna kahin nei je, kakipah e. Camp artist nu a kona la khat lele ngai chu mipi lungna chim lou diu hin, hijeh chun tun camp artist nu nunga Thethem in Pathen vahchoi la khat eisah peh kit diuvin ama phat kahin pe kit tan ahi. Hello. Kakipah in, kei chu program a chu khat bou kachan jeh a chu khat bou kahung kigo hin hijongle. Hello. Kei din Pakai aphai ti lai hi ijah jing sao jongle Pathen vahchoina dingin sadoh kit nge. Kahinkho kagelin lunglhai ahah ngeiye. Hahsatna le boina ho hin nitin eibom jinge. Eipanpi ding umlou bangin lungsung ahom jiye. Pakai kalhangaina vang ahing jinge. Kei din Pakai apha pene, o kei din apha deh e. Kalampi jouse lang hijongle, hiche kahet jing, eiumpi jing, eingailu pen ahi, o kei a din Pakai apha pene. Nang lamvia nang ngai ho, nanungsun ngai ji poi. Namusah ji, nakhut u dan, nabolpeh ho seiyin. Kineppi ding neilou keiman, Pakai nang lam kave. Nangma bou nahi kangaichat meivah chu. Kei din Pakai apha pene, o kei din apha deh e. Kalampi jouse lang hijongle, hiche kahet jing, eivelhi jing, eingailu pen ahi, o kei a din Pakai apha pene. pangte chu huhbit lou bang jongle, Sadrak te ho namusah chu na umpina nachan hi. Kei jong Pakai cheh kadei pen na kengbul a um hi. Ken vang hiche hi alupen in kagel. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha deh e. Ka lampi jouse lang hi jongle, hiche kahet jing, ei velhi jing, ei ngailu pen ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha deh e. Ka lampi jouse lang hi jongle, hiche kahet jing, ei velhi jing, ei ngailu pen ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Hiche kahet jing, ei velhi jing, ei ngailu pen ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Loupina Pakai chang tai. Hello, hello. Pathen vahchoi la, themtah le haltah a isah peh u. Nungah thei them jong kipa thu seijin Pathen thangvahna kahin pe ahi. Chule, tuni lha a Pathen thugil loupi eiphondoh peh u, eiseidoh peh u, Reverend Pu Jalin jong Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Vahchoina lasa, Nu Neonu Haokip jong Pathen in amangchan, ama jalin jong Pathen thangvah uvin ahi. Tuni nilhah program iphon bang uvin, thum le li ikimanchah khom u hin, Mission Department lamkai noiya missionary program a ikimanchah u dungjuiya, mission lamkai ho chunga jong kipa thu kahin seijin, tuni nilhah program a min chong loupi tah a Pathen loupina dinga phat hung subulhit ho jouse chunga kipa thu kahin phongin Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni nilhah khut ilhan khom u hi, jingkah in iphon bang uva, kipa umtah ahin. Tibean Mission Field inei lah uva, Siliguri Mission Field jong Mission Field thupi khat ahin. Pathen in missionary pu amanchah jalin tahsan thah akibe jingin. Hiche tahsan thah akibe ho hin Pathen ahoukhomna diuva, houin angaichat u ahi jeh a, houin sahna dinga khut ilhan khom u ahin. Tuni nilhah a Siliguri Mission Field houin sahna dinga khut ilhan khom nauva itohkhom jat u chu agoma dangka 15,380 ahi. Akhut lhang ho jouse jalin Pathen thangvah in umhen. Kaseidoh lou ding kati le kalungthim hin einono khat aumin. Tuni lha a offering ibolnauva denomination hung kigoltoh chu kavet le, Pakai lhacha sopi Evangelist Thangjahao Haopu Kipgen, amina sei dingin. Aman ahoulimna khat in dangka 10 kiti hi Kipgen ho maicham ahi, ati chu kaga geldoh in, tuni nilhah a 10, 20 denomination hung kisep khom jat hi 300 aphan ahi. Alhom e, itoh lhom behseh ong tina thu ong kasei hipon, 10, 20 chunga jong Pathen in phatthei eibohna ho uva hi khut ilhan ji thei u ahi ti jong chu kot kaga hon ahi. Hiche lah hin denomination hung kipelut lah hin tuni lha in amis kisei hih jongle, kidindohsah hih jongle, dangka 500 toh mi khat umin ama jalin atumben Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Adang ho jouse chunga jong avelin kipa thu kahin seije, ngaimo hoimo dinga kasei ahipoi. Aban jongle Pakai mina khut ilhan thei lai u hi hampha uve kati nom ahi. Itohkhom ho Pathen in leng natohna dingin manchah pha eisopeh uvintin, In jou teng le thilto lhandoh deacon pun hiche jong hi lhandohna taona in koppi thah ding uvin kahin temin ahi. Hapta sunga ikimanchahna diu dan ihet diuvin chomlam tah in hin phong inge. Amasapen in houkhom timing ho hi velvet lou khoh tah jeh in lamkai hon pha ding ham tin houkhom timing hi phat ahung kikhel in ahi. Sunday jingkah kaikhom vang angai a, first bell pung 7, second bell pung 7 le keh a iche jing diu ahi. Jingpi taona jong, jingpi taona, eima chang cheh a taona iman pau jong, pung 4 makhai a pat a, pung 6 chan gei. Jing le jingkah a pat a jong, angai a kihong jing ding ahi. Pung 4 makhai a pat a, pung 6 chan. Chuteng le, jingkah mipi itao khom ji nau, pung 7 itao khom nau pa hi, agei jep tah jeh in, hapta sunga pat a hi, pung 6 makhai, pung 6 le keh a joh, jingkah taona hin man ding u ahitai. Chuteng le nilhah lang Pathen houkhomna ho hi, tuni lhah chan a hi, pung 5, pung 5 le keh a kimanchah u hin, hapta kit na pat a hi, first bell pung 5 le keh joh hung hi ding ahitai, 5:30 le 6 joh hung hi ding ahitai. Sunday nilhah, chuteng le hapta sung sese a nilhah kaikhomna sese, chule Tuesday nilhah Pathen henga taokhomna jong, 5:30, 6, ahile 6 PM joh hung hi ding ahitai. Tichu timing hung kikhel thu ihet theina ding uva, achomlam tah a kahin phon ahin, tuni lhah hi pate camp kaikhomna masapen na jong ihin man u ahi toh dungjuiya. Jinga pat a hi ni thum sung pate camp a ihung kimanchah diu ahi jeh in, pate camp sunga hi jingkah, jingpi taona pa vang angai a um ding, jingkah pung 6 makhai taona pa vang camp sunga vang umlou ding ahi. Jingkah taona pung 4 makhai a pat a pung 6 chan pa vang angai a um ding ahin, camp a jingkah taona, camp a pang ho ding lolhin theina diu, Pathen lhacha ho lolhin theina dinga houbung mipin taona ha hu a, in mun a ihuna ban uva jong houin a, hiche taona hi ihu jom jing diu, eiho jong Pakai a ikipehlut jom jing nalai ding uvin, houbung mipite kahin tem uvin, angai a jingkah taona pa che jing ding, jingkah pung 6 makhai a, ahon a itaona pau hi Thursday ni toh um ding, Saturday ni toh um ding ahi. Ajeh chu Friday, Good Friday, jingkah program um ding, Sunday chu Resurrection Day hung hi ding ahitan. Hitia hi hapta sunga ihung kimanchah diu ahi, ti chu kahin phondoh ahin, chule camp sunga hi, camp sunga kimangcha ding Pathen lhacha hon, campers ho, Pathen thu a, ajo chan uvin, Pathen in mangcha uvin tin, pui uvin tin, mipi kaikhomna vang hi, akichai nilhah la bou um ding ahi. Monday, Tuesday, nilhah ho ahi, ima kaikhomna umlou ding, Wednesday, achai nilhah teng le, mipi thanom tah a Pathen ihoukhom diu ahi, hiche dinga jong ikigot soh kei diuvin, kahin tem uvin ahi. Abanin, baptism service jong Thursday nikho teng um ding ahi jeh in, baptism counselling hi jing nilhah le kipan ding ahi. Houbung sunga apeng thahsa, tuilut lou lai, tuilut nom, baptism counselling a pang ding ho, jing nilhah pung 7 teng le church office mun, min peh masat jong ngailou a, in jot jeng diuvin kahin tem un ahi. Baptism counselling, jing nilhah 7 PM church office. Chuteng le, aban kit in Mission Department, kum sunga itohgon ho lah uva, missionary box jong hi aphat phat a ihon u ahin, missionary box hi April a hung kihong ding ahitah jeh in, tu hapta hi Mission Department hon in cheh u ahin chot diu, missionary box ahin hon diu ahi. Hiche hi April date 1 a hung kipan ding ahin, Mission Department ho jong tom ngai tah a apan diuvin, apan na diuvin, houbung lamkai ho thalheng in item uvin, chuteng le mipite hon jong Mission Department ho in uva hung teng ule kipah tah a ina welcome cheh diuvin, houbung mipite kahin tem uvin ahi. Aban kit in Hallelujah Prayer Band an ngol taona jong lamkai hon houbung mipi apang thei chan pang dingin eitem uve. Hiche hi ahung lhung ding Thursday ni, April date 2 ni ahin, amun Keithelmanbi NRC mun hiding ahi. Hiche Hallelujah Prayer Band an ngol taona jong Motbung houbung mipite apang thei chan pang dingin lamkai hon eitem uvin, hiche nikho a speaker dingin jong loupi tah in eiho houbung secretary pu ahin nganse uvin ahi. Ama jong Pathen amanchah theina dingin taona hu thei chan in ihu diuvin kahin tem uve. Tuni nilhah ikaikhom nau sunga soma khat hinpe mi 19 aumin, chule maicham hinpe mi ko aumin, membership fund hinpe mi nga aumin, chuteng le missionary a dinga ikhut lhanna ho jouse chunga Pathen henga taona mang ding deacon pu khut in keiman kahin koi tai, kakipah e. Thilto ho Pathen a lhandoh u hite. Ei ngailu hatchungnung hingjing vana um ka Pathen, Pakai tuni lha jong phat hoitah neipeh uva nachate ho nangma houkhom theina laiya kaum jal uvin, kakipah uvin, namin theng loupi tah kathangvah in ahi. Pakai nangma angsung khan bel u toh kilhonna sopi mi tamtah a kona soma khat le maicham thilpeh ho hung lut thei jeh in namin theng kathangvah in ahi. Soma khat hinpeh ho, Pakai nangman nakitepna geldoh inlang, vangam bangkot nanhon a phattheina letsehna nansunlhah ding kataovin ahi. Tengle maicham in sem ho jong angaichat u Pakai nangman nahesoh keijin, ama ama ngaichat dungjuijin phatthei boh pen tin kataovin ahi. Chutengle nangma lenggam kanganauva Pakai tahsan chate hon hitia chu nangma kahoukhom theina diuva Siliguri Mission Field a dinga Pakai houin theng kisahna dinga mipi hon kanei lah uva kaphal khamkham u kantohdoh ho jong hi phatthei naboh a hitia chu nangma houin theng hi nikhat tengle hoitah a tundoh a hung um theina dingin hiche sum le pai ho jong nangma khut a kanlhandoh uvin ahi. Ahung kitoh ho jouse hi Pakai nalenggam kehletna dinga manchah pha ahina dinga, nalhachate namanchah a phatthei naboh dinga nacha in, nakhut thenga hin lhandoh a, eihuhhingpu hingjing ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao uhi. Amen. Jona chan geiya eipui uva Hatchungnung Pathen chu thangvahna eipeh kit uvin ahi. Tun phat chaina lang no tautin, tun lamkai ho hung dingdoh uvin lang Pathen vahchoina la khat sao hitin. Chesah chai chai tengle Pu Lunjang, mission member, aman khenna taona eimanpeh ding kahin hetsah masat ahi. Mipite Pathen jana bonchauvin ding ute. Christian la number 267. Veuvin, lungsetna kemlou hi Pan eipeh u ahi. Hello, hello. Van vova ikikhel teng, Pathen cha eikikou ding. Thisan jal a ngaidam changte. Lungsetna heu hite. Alungsetna o ja jing ding. Pathen nai u hite. Veuvin, lungsetna kemlou. Lungsetna kemlou Pan cha tia eikou nau anem chu. Van vova ikikhel teng, Pathen cha eikikou ding. Loupina ichan diu ni chu. Tun hung lhung loi tante. Pakai imu teng ule. Ama mel iput diu. Veuvin lungsetna kemlou. Lungsetna kemlou pancha tia eikou nau anem chu. Van vova ikikhel ding. Pathen cha eikikou ding. Phatthei ichanna ding uvin. Tahsan theng hiu hite. Thokit Pakai anga din teng. Amailhai imu diu. Veuvin lungsetna kemlou. Lungsetna kemlou pancha tia eikou nau anem chu. Van vova ikikhel ding. Pathen cha eikikou ding. Tauvite. Lungsetna phat tina eiumpi jing uva, loupi pen, kahinnau le kadamnau, phat le nidan ho jouse eipuipeh jing pau, ka Pau thengtah uva na um Pathen, nalungsetna kidang tah kachang uvin, He Pa, phat pana kataona ho jouse neilolhit peh uvin, na lhagao vin neiumpi uvin, vannoi boina te ho toh neichomkhen jal uvin, nakoma kipa thusei nangma thangvahna kahin pe uvin ahi. Ka Pau, hingjing ka Pathen u He Pa, tuni lha phat na, phat chomcha khat kahung kihilna ho, nathua kahung kitilkhouna ho jouse, Nineveh mite banga kalung u kahei jouva, nangma kakisan uva Pakai, nangma loupina ho kaphondoh uva, nangma toh kinaina hi a, nangman neigonpeh u tonsot gam loupi, khopi theng, khopi thah, kalhun cheh theina diuvin nangman phatthei neiboh uvin tin, nathutheng ho jouse naphatthei boh ngaiyin nahenga kahung tauvin ahi. Ka Pau hingjing ka Pathen u He Pa, phat ho jouse kachai nungin, kahung kilhadoh kit diu ahitan, nangman kachang uva kalhatnau henlang, kahon uva kalhatnau hijongle, vannoi boina te ho toh nangman neichomkhen kit uva, phat nasah dungjui banga hiche namun thenga kahung kikhop khom kit uva, nangma loupina kahin phon khom kit kahseuvin, nangma vahchoi la kasah khom uva, nathua kahung kitilkhou kit kahseuvin, Pakai, Lhagao Theng thahatna thilbol theina chun khat cheh in neiumpi uvin, lam alam hinkho neipuipeh kit tauvin tin, lungsetna thisan mantam tah eilhatdoh pau, eingailu pen u ka Pakai Jesu Christa min theng pana kaboncha diuva kahung tao ahi. Amen.